Oh, strike na kaagad, oh. Okay. Strike na kaagad, ah. Yun, king. Yun. Ay, shit. Siya nakawala. Ilang. Ay, kasi talaga makita. Morning. Kayak tayo uli. Andun na yung mga tropa. Morning po sa lahat. Sana makahuli tayo. Maganda po yung panahon. God bless po. Yun lang. Ayan po. Gamit natin Bamford 5000. Tsaka yung rod natin Legalis. Daiwa Legalis 42 grams. Tapos jig natin Baraka jigs. Blue, pink, tsaka glow. Tsaka yung assist hook nya, glow in the dark din. Sana makahuli to. Agis na tayo. Medyo na late. Lord, sana pabiyayaan mo ko. Yep. Okay, unang salang. Oh, strike na kaagad, oh. Okay. Strike na kaagad, ah. Sinakmal, ah. Ay lang ya. Bakit? Sinakmal ka agad. Dito lang. King to. King. Sana king. Strike, unang strike agad, ah. Yun, king. Yun. King. King kaagad. Lord, thank you, Lord. Yan. King tayo, Lord. King. Sana hindi makawala. Hey. Lord, thank you so much. Hey. Teka lang, baka makawala. Ay. Op. Siya pagod. Alam ko nakawala. Ayan. Ikaw muna. Ay, shit. Siya nakawala. Ilang. Pagunin ko muna. Sige. Pagurin ko muna. Agad. Sana mapagod ka na. Sakmal niya. King. Ay, ano ba yan? Kung baka makawala pa. Huli. Hoy, King Lord. Thank you so much, Lord. Unang hagis.
Ah, jackpot. Lord, thank you so much. Ayan oh, king. Woohoo! Yehey! Ay, thank you Lord. Jackpot sa king. Ayun. Ayun ba, meron na tayo pang ulam, king. Woohoo! Thank you Lord. Ay, thank you Lord. Yan, huli natin. Woohoo! Ayan. Up. King. Huli natin. Paraka jigs. Naman. Paraka jigs po ang nakahuli. Yeah. Ayan. Okay ba yan? Ayan po yung huli natin, oh. Sarap. Thank you Lord. Ayan ang bunganga ni King. Thank you Lord. Dali. Thank you Lord. 3 hours later. Ay! Psst! Hoy, kayo na lang dalawa. Kayo na lang dalawa magagawan. Meron na? Meron na? Ha? Meron na nga? Bahala kayo dyan, manghuli muna kayo. Parang wala. Ay, gusto nyo talaga makita? Dito jig. Wala na ako dalang lure eh. Kanina pag sampa ko dyan, pag unang hagis, sinakmal. Sinakmal niya sa ibabaw. Sa ibabaw lang. Oh, pagkahagis ko. Sana. Ayun. Ano ba? Dapat si Samang may hawak. Naglag mo Samang. Ay puta gila. It's a you. It's at you. Yan. Ay! You know? Sarap. Ayun oh. Sino? Sure. Pan, lapit. Oh, basa. Ibe ba yan? Ayun. Ayun si Master Tan, ayun oh. Ay dumikit sa amin eh. Iba talaga yung sobrang pogi. Ayan, si Master Donuts papunta na. Papasok na sa frame si Master Donuts. Sige pa, ayan, entering the frame. Ayun na, nasa frame na si Master Donuts. Wee! Basa. Oo. Ayun oh. Yun. Jet ski. Okay, Master Tan oh. Hop. Oh, ayan ah. Pasok sa banga oh. Ikot. Yun. Woohoo! Kaya ba mag-jet ski yan, Tan? Yan. Jubi jet ski. Master Tona, Jubi jet ski. Ayan oh. Ay, mga tropang marites oh. Tropang marites! Hindi ka na. Woo! Tara na. 3 hours later. Sabaw. Asa ng sabaw. Yan. Kingfish sabaw. Salamat sa biyaya ng dagat. Let's go. Kain po. Yan o. Sabaw ni Tanige. Kingfish. God bless po. Peace!